Vikerraadio. Tere päevast, head kuulajad, algab opositsioonitund. Täna on saates Riina Sikkut sotsidest, tere päevast. Tere. Andres Metsoja Isamaast, tere päevast. Tere. Rain Epler EKRE-st, tere. Tere. Ja Andrei Korobeinik Keskerakonnast, tere. Tervist. Küsib Mirko Ojakivi. Täna on veteranipäev ja on jüripäev, aga täna on ka Riigikogu sünnipäev, nimelt siis 1919. aasta 23. aprillil tuli Eestis kokku esimene rahvavalitud esinduskogu ehk siis asutav kogu, mis võttis vastu paljud Eesti riigile aluse pannud otsused. Seega, head Riigikogu liikmed, head Riigikogu sünnipäeva teile. Aitäh. Aga võib-olla täna alustakski natuke teistmoodi, mitte kohe niimoodi päevapoliitiliselt, vaid filosoofilisemalt, et kuidas teile tundub, kui tugev üldse on praegu parlamentaarse demokraatia tervis, et kui palju juhib ja suunab Eesti riigi juhtimist parlament või on otsustus kese läinud nüüd viimastel aastatel ja aastakümnetel hoopiski valitsusse ja Riigikogu hääletab siis valitsusjuhi või valitsuskoalitsiooni soovil need vajalikud hääled ja nii see riigi juhtimine käib. Rain Epler, kuidas teile tundub? Ega kipun nõustuma sellega, et mitte ainult Eestis, vaid mujalgi siin progressiivses läänes see nii on liikunud, et rahvaesindused, ütleme, juhivad mängu vähem kui võib-olla koalitsioonilepingud. Eesti kurbloolises on selles, et meil on seekord sattunud erakordselt nõrk Riigikogu esimees, kes on ise palju vaeva näinud, et seda Riigikogu nii mainet kui rolli veel nagu kahandada. Loodetavasti hiljemalt tuleval aastal see olukord muutub ja asjad hakkavad paranema. Andres Metsoja, kas suudate siis otsuseid langetada kiirelt ja efektiivselt, nii nagu on ka Riigikogu kõnepoldist siis esimehe kohal või aseesimehe kohal istuja öelnud? Suures segaduses võib ju kiireid otsuseid teha, aga ma ei tea, kas see on kõige parem lahendus Eesti jaoks ja ka laiemalt, et kahtlemata parlamendis see võime, mina näen, et jätkuvalt on olemas erinevate seaduste menetlemisel, kus ka tegelikult ikkagi mõnel juhul leitakse opositsiooni ja koalitsiooni mingi ühisosa ülesse. Aga häda on nagu selles, et jooksvalt tegeletakse plaani elluviimisega ja kui me vaatame, mis maailmas toimub, vaatame, mis lubati eelmistel valimistel, milline oli koalitsioonileppe, mida viiakse ellu ja kõige suurem probleem on tegelikult see, et seda plaani ei juleta ümber vaadata, ei juleta selgelt välja öelda, et tegelikult see kurss vajab muutmist ja siis palehigis viiakse nagu ametkondade kaudu midagi ellu, millest lõpuks keegi aru ei saa, mida ellu viiakse, aga vaata muuta ka midagi ei tohi ja see on probleem. Andrei Korobeinik, kuidas teile tundub, kui tugev on siis parlamentaarse demokraatia tervis? Ma ütleks, et parlamentaarse demokraatiaga on mure, et pigem jah, Eestile vedanud, et seekord see koalitsioon sai siis päevapoliitilistel põhjustel 3 aastat tagasi sellise nagu ta praegu on, miinus sotsiaaldemokraadid, kes jah, nende tegevust koalitsioonis võib nagu erinevalt hinnata muidugi, aga parlament suudab tegutseda piisavalt kiiresti, me nägime näiteks koroonakriisi ajal, et parlament oli üsna efektiivne, palju efektiivsem kui väga paljudes teistes Euroopa Liidu riikides, aga ma ei ole võib-olla nõus sellega, et meil on siin probleem sellest, et koalitsioonileppest juhitakse riiki, et pigem probleem on vastupidine, et tõepoolest tänases maailmas on olukord nii kiiresti muutuv, et kui sa ei suuda sellele reageerida, siis 4 aastat on lihtsalt liiga pikk periood. Et Eestis on 3 viimast aastat olnud olukord, kus me oleme Euroopast nagu viimased majanduskasvu poolest ja see on väga palju seotud sellega, et valitsus ja parlamendi koalitsioon lihtsalt ei suutnud väljakutsetele piisavalt kiiresti reageerida. Riina Sikkut, siin on mainitud, et sotsiaaldemokraadid olid veel hiljuti valitsuses, sellest on juba üle aasta möödas, kui teid välja visati, aga teil on ikkagi kõige see eredam mälestus veel sellest, kuidas olla valitsuses. Kas valitsusest vaadates äkki Riigikogu lihtsalt töötabki liiga aeglaselt? Demokraatia tugevus ei ole ju kunagi olnud kiirus. Ja ma arvan, et see ei peaks meil ka siht olema. See, et inimesed saavad kaasa rääkida, tõepoolest, et toimub kaasamine, mitmesuguste arvamuste arvestamine ja leitakse Eesti jaoks parim lahendus. See on see eesmärk, mille nimel me töötame. Minu jaoks, nagu sul küsimus oli tegelikult selline pooleldi filosoofiline, see Eesti poliitika mure on ju selline partei poliitilise lojaalsuse hindamine, sellise lojaalsuse süvenemine ja see
ta on ühiskonnas tajuda, et usaldusväärsus nii valitsuse, Riigikogu kui poliitiliste parteide suhtes on erakordselt madal ja eks ta peegeldab seda, et inimesed tunnevad, et nende häält ei võeta kuulda ja need otsused ja see kemplus, mis käib, justkui ei oleks Eesti huvides ja ma olen täiesti sellega nõus, aga kui rääkida sellest jõudude tasakaalust, siis tõepoolest minevikus eks jõukese on valitsuse suunas nihkunud, kuigi viimastel aastatel ei ole mingisuguseid märkimisväärseid samme olnud, aga rahanduskomisjoni poolt tahan tuua ka vastupidise näite, et kui varem põhiseaduslike institutsioonide puhul, on see siis presidendi kantselei või Riigikohus, tegi riigieelarve näiteks lisataotluste üle otsuseid valitsus, et nüüd teeb seda Riigikogu rahanduskomisjon, kus meie näiteks Andreiga liikmed oleme. Aga kuna sina alustasid pidusel toonil, siis ma ütleksin ka eetris maha, et laupäeval on kella 11, siis Riigikogu uksed avatud, on sünnipäeva puhul lahtiste uste päev ja kõik kodanikud on oodatud kohtuma. Ma arvan, et ka siin opositsioonitunnis osalejad võtavad kõik Riigikogus inimesi vastu. Nii, aga tuleme siis päevapoliitika juurde. Märtsi lõpus kirjutas Eesti Ekspress, et ma tsiteerin, pealkiri Pakosta vähendaks ametnike kriminaalvastutust, jõuasutused plaaniga ei nõustu ja nendega pole plaani arutatud ja lisati, et kui siis tõesti justiits- ja digiminister Liisa Pakosta idee seaduseks saaks, tähendaks see, et mitmed suured ja avalikust raputanud korruptsiooniskandaalid polekski enam kuriteod. Ja möödus vaid mõni nädal, kui jõustruktuurid teatasid, et asi on nii halb, et need nüüd võetakse ära mitmete kaasuste uurimisel olulised relvad, et tulevikus ei saa nad enam filmida, pealt kuulata, jälitada või salvestada. Selline tsitaat siis oli ühes Ekspressi loos ja Pakosta võttis eelnõu tagasi ning põhiseaduskomisjoni esimees Ando Kiviberg nimetas seda jõustruktuuride seljavõiduks. Andrei Korobeinik, mis siis parlamendis on toimunud, millega parlament tegeleb ja miks siis selle korruptsioonivastase seaduse eelnõuga nii läks, nagu läks? Ma arvan, see on päris selline mitmekülgne teema, et ma ise ka ei toetaks seda piiri siis muutmist, aga kui vaada seda, mis seal kõige suurem murekoht on, et võib-olla on see, et need protsessid on ülipikad, et see tegelikult natuke võib-olla asendab seda esialgset eesmärki, et kui sa tahad inimest karistada, siis võib-olla selline mingi 3-4-5 aasta pikkune menetlus ei ole see kõige nagu ühiskonna poolt aktsepteeritav viis selleks, et see võib-olla on suurem kui potentsiaalne rahaline või vanglakaristus, mida see inimene saab, et ma arvan, et see võib-olla on see suund, kuhu tahtis siis seadusandja liikuda, et võtad ära need väiksemad asjad ja siis on võib-olla koormus väiksem, aga nende protsesside puhul sa ei pruugi teada, kas see väike asi, mida sa siis arvesse ei võtta, on ainuke selle inimese siis probleem või seal on selle taga veel mitmed, nii et ma arvan, see lahendus tuli võib-olla valest otsast. Riina Sikkut, see teema paljude tavakuulajate jaoks on üpris keeruline, kui me räägime siis karistuspoliitikast, siis nii spetsiifilisest asjast, nagu seda on toimingupiirangu rikkumine või siis korruptsioonivastane võitlus, et mis selles loos on see vaidluskoht, sest tõenäoliselt ju vaadates sellise suure pilguga siis Riigikogu ja valitsuse ja ka korrakaitsjate huvi on ikkagi ju üks, et pätid oleks kinni ja ausad inimesed vabaduses. Nii on, aga selle eelnõu mure minu meelest ei ole absoluutselt seotud toimingupiiranguga, vaid sellega, et valitsus on praktiliselt lõpetanud kaasamise. Et jah, tõepoolest see efektiivsuse ja majanduskasvu nõukodad, võib-olla on teatud ring ettevõtjaid, kes tunnevad, et nende häält võetakse kuulda, aga ülejäänud osapooled, ükskõik kas need on siis, ma ei tea, PPA või puuetega inimeste koda või ükskõik millise organisatsiooniga sa räägid, siis väga paljud valitsuse otsused, eelnõud, ka mis Riigikogu poole liigutatakse, tegelikult tulevad üllatusena. Tulevad üllatusena nii huvirühmadele, aga ka teatud otsused koalitsioonisaadikutele Riigikogus. Et see palkade läbipaistvuse direktiiv, et see oli täpselt seda tüüpi asi, et millegi pärast valitsusel on tunne,
ja noh, et võib-olla tõesti madal reiting või kuidagi selline kriitika ka Riigikogu poolt on viinud nad olukorda, kus nad arvavad, et nad ise otsustavad, teevad vaikselt asjad ära, teavad kõige paremini ja noh, siis juhtub nii, et enne 3. lugemise seda lõpphääletust justiits- ja digiminister peab eelnõu tagasi võtma algataja esindajana. Et see suuresti skandaalid, mida me lehest loeme, on see tõttu, et hea õigusloome tava ei järgita ja seadusi ei koostata huvirühmi kaasates. Rain Epler suutis siis kapo ühes Kripo ja prokuratuuriga Kivibergi ja laiemalt Riigikogu pikali panna ja seljavõidu saada? No lühike vastus on, et suutis, kui nüüd pikemalt mõelda, siis selle toimingupiirangu probleemistikku on ju Eesti juura, no ma ütleksin, tipud siin pikalt kritiseerinud, alustame õiguskantslerist ja ka tippadvokaadid, et see on liiga selline, kuidas mõtled, laialivalguv ja ambivalentne nagu koosseis, mida siis jõustruktuurid saavadki kasutada sellise malakana, et noh, inimesed ei teagi, kas mingi tegu võib osutuda kuriteoks või mitte. Andrei siin ütles, et eks ole, et protsessid on pikad, vähe sellest, et nad on pikad, nad tihti lõpevad ka prokuratuuri lüüa saamisega, mis jälle nagu viib mõtte sellele, et see protsess ongi karistus inimese jaoks, eks ole. Ja nii, et selles osas kindlasti selle toimingupiirangu temaatikaga peaks edasi tegelema. Ise küsimus on see, et ta nagu see lahendus, mida Pakosta tõi, see ilmus kuidagi äkki ja Riina siin rääkis kaasamisest, et justkui üllatusena kõigi jaoks, aga siin ma võib-olla nagu tõmbaks ühe paralleeli ja mõtleks nende jõustruktuuride üle, et mäletame, kuidas Kalle Laanet tahtis prokuratuuris erikontrolli alustada ja siis võeti sahtlist välja seal tükk aega oma õiget aega oodanud toimik. Nii et viskame õhku küsimuse, et miks Pakosta selle lahenduse koos Kivibergiga tõi, aga siis selle tagasi võttis, et kas ta siis ka pidas vestlusi jõustruktuuride esindajatega ja mida seal räägiti, seda me ei pruugi kunagi teada saada. No Metsoja Kivibergi sõnu kasutades on see vaidlus väga lihtne. Praegu on korruptsiooni uurimise puhul siis tehtud suur erand. Paika on jäänud panemata see, kust maalt ja millise kahju tekkimise tasemelt algab kriminaalvastutus ja mis jääb siis väärteo piirile, et need meetodid on üsna sarnased, aga kuidas see piir nüüd paika panna, et ikkagi siis tankiga ei mindaks sääske laskma? Jah, eks see peamine probleem võib-olla ongi selles, et see institutsionaalne usalduskriis on tekkinud ja me arutame ka täna justkui mingit ühte eelnõu, aga see on millegi tagajärg. Ja me ju näeme tegelikult juba pikka aega ja nägime ka nüüd siis ühte pretsedenti sellest näiteks saadiku puutumatuse äravõtmisest, kus ka aastal 2016 mindi tegema muudatusi ja juhtus see, et õiguskantslerist on saanud postkast, postituvi ja tegelikult on see küsimus, et kas me siis sellist Eestit selles kontekstis tahtsime. Et loomulikult, kui tehakse pätti, tehakse sikku, siis peab olema nii-öelda usaldusväärne keskkond ka nende eelnõude menetlemiseks, aga täna on juhtunud kõik kuidagi kobarana koos ja minu meelest kõik need kahjustavad seda Eesti riigi mainet antud küsimuses, institutsioone ja paratamatult ka Riigikogu. Ja see on usalduskriis selles kontekstis, millest tuleks välja tulla ja ma arvan, et see on väga halb usalduskriis. Miks see teema nii kirglik on, et saate te aru, miks siis valitsus nii kergelt alla andis, sest kui ma kuulan poliitikuid, siis tegelikult oli ju see konsensus valitsuskoalitsioonis olemas, et see eelnõu muudetakse ära, aga peaminister, ma saan aru, oli nõus, aga mis siis juhtus? Kas saadi aru, et selleks on sul koalitsioonitundi vaja? Jah, mina oma hüpoteesi siin juba eelmises vastuses ütlesin, et üks asi on need intervjuud, mida jõustruktuurid andsid avalikkusele, aga võib-olla peeti ka nagu suletud uste taga siis koalitsioonisaadikutega mingeid koosolekuid. Sikkut, aga võib-olla tõesti, kui võtta see tsitaat sellest Ekspressi loost, filmida, pealt kuulata, jälitada või salvestada ei saa. Aga äkki tõesti teatud väikeste asjade puhul ei peagi see filmimise, pealt kuulamise ja jälitamise lävend nii madal olema?
võib-olla tõesti ei pea ja kui selliseid jälitustoiminguid tehakse, siis nende toimingute teostajate üle peab olema ka parlamentaarne järelevalve, mis meil on julgeolekuasutuste kontrolli erikomisjoni kaudu paigas. Aga et siin ei jääks kõlama see, nagu toimingupiirangu reeglistik on, ma ei tea, ilma asjata paigas või huvide konfliktiga ei peaks tegelema. Või et tuleks soosida suisa seda. Jah, et see on kiire ja efektiivne viis otsustamiseks, kui kõiki tunnevad ja teavad, milliseid otsuseid teha tuleb. Nüüd Eesti väiksust arvestades ja seda, et meil üldine teadlikkus korruptsiooniriskidest, nende maandamise võimalustest, huvide konfliktist, toimingupiirangutest on madal, siis kahtlemata tuleb sellest rääkida, selle teadlikkuse tõstmisega tegeleda, aga ei saa ka karistusi väga leebeks lasta, sest seda, et ennast teatud otsustest tuleb taandada või teatud tehinguid ei saa sõlmida, ma ei tea, hangete osas otsuseid teha, see on täiesti loomulik, aga nii organisatsioonide sees nende reeglistiku paikapanek edeneb suhteliselt kehvasti ja ega seda arusaama otsuse tegijatel sageli ei ole, et millised need piirid seaduse mõttes ka on, et millal sa saad osaleda näiteks otsuse tegemisel ja millal mitte. Selle loo muudab ju pikantseks see, et tihtipeale nendesse kaasustesse on seotud tuntud Eesti poliitikud, kellel siis varem või hiljem on tekkinud mingisugune huvide konflikt, mingisugune kahtlus siis toimingupiirangu rikkumise osas. Ja kui vaadata, siis tegelikult ka siin eelmisel nädalal Raimond Kaljulaid rääkis, et kuidagi on tekkimas siis parlamendi ja korrakaitseorganite vahel siis mingisugune usalduskriis, et räägime siis natukene ka sellest Tõnis Mölderi kaasusest. Et kui alustada võib-olla sellest, et teid 4 mitte ühtegi sellel hääletusel kohal ei olnud. Miks te eelmisel teisipäeval Riigikogus tööd ei teinud? Mina tegin Riigikogus tööd, aga minul oli kohtumine ja fraktsiooni ruumes ja see kohtumine läks pikemaks ja oli väga olulistel Eesti energeetikat puudutavatel teemadel, nii et seetõttu mina saan öelda miks, kui sa niimoodi küsid, miks ma istungil ei olnud. Aga olete nõus, et see Möldri hääletus oli väga oluline hääletus? See oli väga oluline hääletus. Mina kahjuks olin Brüsselis esindamas Eesti parlamenti sealsel, ma ei tea siis, rahvusparlamentide kohtumisel, aga, ja seda ma ju ette ei tea, et kuna päevakord tuleb eelmise nädala reedel, siis sel ajal, kui lähetuse plaani ja otsuseid tehakse, see polnud teada, aga minu jaoks oli üllatus, et saadikuid oli nii vähe kohal ja see otsus langes selline, nagu ta langes, tõepoolest tavapäratu ja eriti arvestades seda, et tavaliselt on saadikud, kelle puhul siis on prokuratuur teinud taotluse saadiku puutumatuse võtmiseks, ise tegelikult ka soovinud selle puutumatuse võtmist, et võimalikult kiiresti selgus majja tuua. Kui inimene ise väidab või arvab, et teab, et ta on süütu, et siis ta tahab selle selguse loomist võimalikult kiiresti, antud juhul sellist soovi ei olnud. Metsoja, kuidas te oleks hääletanud, kui oleks olnud saalis? No mina täitsa olingi saalis. Aga te hääletusel ei osalenud? Aga hääletusel ma tõepoolest ei osalenud ja Tõnis Mölder ütles ise lõpetades kõne, et tehke õiglane otsus. Ja kuulasin väga tähelepanelikult õiguskantsleri ettekannet ja ka küsimustele tema poolt siis esitatud vastuseid. Ja ma pean tunnistama, et tõepoolest see oli see koht, kus nagu öeldakse, et saadik on oma otsuses vaba ja minul tekkis küll väga palju küsimusi, kuulates ka õiguskantslerit, tema osundusi ja mulle tegelikult antud hetkel ei tundunud õiglane selles kontekstis valida poolt. No, ma ütlen ka selle kohta, et tõesti see on pretsedenditu, sest varasemalt ma olen seda kogu aeg teinud. Aga just neid välja toodud aspekte teraselt kuulates. Mis teid häirima jäi, kas see jõulukaardite lugu või miski muu? No ausalt öelda ütles ju õiguskantsler ka üsna otse, et kogu see asi ka tema arvates, et kus tema on muutunud postituhiks, tal puudub võimalus anda arvamust, ta ei saa vaadata faktidele otsa, nii ka tegelikult on ju meiega, et me ei näe sinna sellesse probleemi sisse, me kuuleme seda, mida meile kirjeldatakse. Ma saan ka aru, et Tõnis Mölder liigub ju tegelikult selles suunas, et õige pea on valimised ja see protsess ilmselt kas siis saab jätkuda, selleks ajaks täna siis nagu peaks ta peatuma, kui neid toetushääli ei
ole. Aga noh, need nii-öelda kirjeldused, mida ta nagu andis, panid nagu väga sügavalt mõtlema, et millega ikkagi on tegemist. aga selle kõik, mida te ju kirjeldate, selle saab korda teha ainult üks institutsioon Eesti Vabariigis. See on ju Riigikogu. Jah, saab ja see oli ka õiguskantsleri osundus ja võib-olla see arutelu läkski isegi liiga palju selles suunas, et mida on Riigikogu teinud valesti. Et äkki peaks mingeid asju tõsiselt üle vaatama, aga no, ma arvan, see on sõnum järgmisele koosseisul. Andrei Korobeinik, mis mõtteid ja tundeid teisse tekitab ja kuidas te oleks hääletanud, kui te oleks siis olnud saalis? Ja ma oleks käitunud täpselt nii nagu Andres, et ma ei olnud saalis, aga kui ma oleks, siis tulemas oleks sama, et lihtsalt seal Isamaa üritas Pärnus ebaviiskalt nagu võimule tungida, et see tegelikult nagu oli hästi häiriv. Ma pidin sellega tegelema vahepeal, aga... Mis teid häirib selles, kui keegi suudab demokraatias kasutada oma võimalust ja moodustada enamuse? Ma ei tea, enamuse moodustas minu arust praegune koalitsioon ja... Aga Isamaa võitis valimised. Nojah, see võib nagu ta oli, et mind, ma olen selles mõttes, ma olen nõus, et see protsess peab olema läbipaistvam, millega ma nõus ei ole, on see, et Riigikogu peaks mingisuguse rahvakohtuniku rolli nagu võtma, et tuleb prokuratuur, loeb siis süüdistuse ja siis saadikud hääletavad, kas nad on nõus või mitte. Ma arvan, selleks on ikkagi teine institutsioon olemas Eestis, mitte Riigikogu, aga see, kuidas nagu viimasel ajal neid asju tehakse, kus reaalselt mitu aastat menetletakse juhtumit ja siis inimesele, ma ei lasta ütlusi anda ja ühesõnaga ma arvan, et aasta aega ei muuda midagi, et kui Tõnis Mölder otsustab Riigikogu valimiste kandideerida, ma siis nagu väga kõrget panused ei teeks nagu tema võidule. Nii et ma arvan, õiguskaitseorganitel tekib suurepärane võimalus selle teemaga edasi liikuda, kui see tempo oli selline, nagu ta oli, siis väga palju nad ei kaoda ka. Kas keegi oskab ära selgitada ka selle detaili, mis ajakirjandusest läbi käis, et Reformierakond, ennekõike siis Reformierakonna peasekretär Vaga näol siis oli ikkagi Möldri pärast mures, et kas te saate aru, et miks see Möldri hääl siis Kristo Enn Vagale nii palju korda läheb? Me võime siin erinevaid hüpoteese püstitada ja selle üle mõelda, et Reformierakond näeb ette, et kui mitte enne jaanipäeva, siis hiljemalt sügisel on vaja võib-olla lisahääli kusagilt akna alt, näiteks siis Mölderilt. Ma tahtsin veel paar kommentaari öelda selle toimingu piirangu kohta selles osas, et absoluutselt nõus kolleegidega, et kui keegi tõesti sisulises mõttes rikub toimingu piirangut, tegeleb korruptsiooniga, ütleme otse, eks ole, ja loomulikult need inimesed, nendega tuleb tegeleda, menetleda ja kui on süü, siis ka süüdi mõista, aga kui me vaatame nüüd seda tegelikku elu, siis ütleme kohad, kus suured rahad liiguvad, võtame siin pikalt on selleks suurte rahade liikutamise kohaks olnud, eks ole, rohepööre ja sellega seonduv, räägime siin juhuenergeetika toetusskeemidest, millest muust, huvitaval kombel jõustruktuurid, võib-olla need on pikad uurimised ja me kuuleme nendest asjadest kunagi või nad siis ei tegele sellega, nüüd on selle ju üle võtnud kogu see kaitsetemaatika. Financial Times kirjutas selle nädala alguses, et pettuste risk on ikkagi hüppeliselt kasvanud seal, sest et seal ju inimeste jaoks lihtsustatakse seda maailma, öeldakse, et nüüd on niimoodi, et kohe hunt tuleb ja me peame kiiresti midagi tegema. Ja sellistes olukordades kindlasti neid rikkumisi juhtub. Viimase kommentaarina võib-olla ütleks, et ma Pärnu poliitikaga nii hästi kursis ei ole, aga Andrei nagu mainis, et Isamaa püüdis kuidagi ebaausalt Pärnus võimu arata, et ei tea, kas Andrei vihjaski sellele meie teemaks olevale nagu võimalikule toimingupiirangu kuidagi rikkumisele. Lihtsalt hästi agressiivselt niimoodi, peale tükkivalt. Mitte toimingupiirangut. Küsimus oli Vaga kohta, aga jõudsime Pärnusse. Aga mis lugu selle Vaga ja Möldri häälega on, et on siis õhus mingisugused märgid, mida siin avalikkus peaks jälgima? No ma ei tea, ma olen ka tõepoolest Isamaa peasekretär, aga tegeleda sellise teemaga sellisel kujul, et nüüd leida koalitsioonile hääl läbi nii keeruka nagu protsessi, et ei tundu minu jaoks väga usutav, aga mõnus on mõelda. Aga väga noor mees, vaata, ta võib-olla ei oska nii seda maailma näha, et läks hoogsalt peale. Räägime natukene presidendivalimistest ka, sest see teema, kuigi võiks ju eeldada, et sellega tegeletakse kirglikumalt, mida nädal lähemal presidendivalimistele, siis lõppev kuu on taas sel teemal põhjustanud siis mitmeid ütlemisi, et Riina Sikkut ikka jälle levitatakse Toompeal juttu, et järgmise presidendi tegemise valem on lihtne. Eesti 200, Reformierakond, sotsid ja aknaalused ehk siis ka Mölder. On see siis tõesti Tõnis Möldri nimetada, kellest saab järgmine president?
Ei, kindlasti ei ole, aga arvestades, et kui napp see koalitsiooni enamus Riigikogus on, siis kahtlemata nende jaoks see peab sobima ka Tõnis Möldrile. Ei, et nende jaoks tavapärast eelnõude puhul Möldri hääl on tähtis, et ka nende saadikutel on lähetusi ja kogu aeg ei suuda 51 ju muidu hoida. Nii et sellepärast neid pingutusi tehakse ja päris huvitav, et kui kunagi päevavalgele need kokkulepped tulevad. Aga presidendi puhul, presidendi kandidaadi esitamiseks on vaja 21 saadiku allkirja. Ja valimiseks 68. Ei, seda küll, aga selleks, et me saaksime rääkida kandidaadist, siis see ei tähenda ajakirjanduses nimede üles lugemist, vaid seda, et meil on need 21 saadikud, kes on oma allkirjaga valmis presidendi kandidaadi üles seadma. Nii et see spekuleerimine ja nende häälte lugemine ühte, teist ja kolmandat pidi minu meelest praegu on asjatu. Et kahtlemata oleks tore, kui saame selguse kiiremini majja, aga ma arvan, et päriselt jääb see presidendi valimise arutelu suve peale, aga meil on ametis olev president ja soovime talle jõudu. No selge on see, et ainsana fraktsioonidest saaks presidendi üles seada Reformierakond. Peaminister on mõista andnud, et Reformierakond järgmist presidenti siis ei otsi, et see ei tule nende ridadest, aga neil on ka selline siis vetostamise võimalus, arvestades nende erakordselt suurt arvukust. Ka Eerik-Niiles Kross on siin teada andnud, et tema Karise poolt häält ei anna. Valdo Randpere oli enda väitel ka presidendile sellest rääkinud, et 68 häält Riigikogus ei pruugi Karisel saadaval olla. Kas Andrei Korobeinik oskate öelda, Lauri Hussar sai vanemate kogult ülesande kohtuda Karisega ja neid asju arutada, et kas see kohtumine on toimunud, on mingi vastus saadud või Randpere nüüd võttis Hussari asemel selle funktsiooni ja käis Karisega ise rääkimas? Ma arvan, et iga sellise kadunud reformierakondlase häälega Karise populaarsus kasvab ja selles mõttes, ma arvan, võib-olla veel mõni inimene. Mida vähem Reformierakond teda toetab, seda suurem tõenäosus on tal presidendiks saada? No, ma usun, et kui Reformierakond hakkab kedagi toetama, isegi kui see on nagu hästi selline väärikas inimene, siis selle inimese jaoks oleks see ikkagi poliitiline surm. Ja loomulikult ka sotsiaaldemokraatide puhul selles mõttes nagu spekulatsioonid tõepoolest on olemas, aga kui sotsid nagu praeguses olukorras tulevad toetama Reformierakonna kandidaati, see oleks ikka päris, aga samas nagu muidugi välistada ei saa midagi ja kedagi, et sotsiaaldemokraadid on toetanud seda pangamaksu mitte tegemist, toidu käibemaksu mitte langetamist ja nii edasi, et nad oskavad üllatada. Need on kõik need asjad, mida Keskerakond võimul olles peaministri tooli hoides ära ei teinud, eks ole? Ja see põhimõtteliselt on nagu Kaja Kallas, kes mitu aastat järjest meenutas, kui see on lühiekskursioon Eesti poliitika ajal. Keskerakonna valitsemine, et kui Keskerakond on süüdi nagu majanduslangus, mis tuli 10 aasta pärast. Aga jah, et ma arvan, tõepoolest Reformierakond suuri pakkumisi tegema ei hakka, nad pigem võiksid, nad praegu ilmselt ütlevad, et see inimene ei meeldi või too inimene ei meeldi. Ja ma olen ka seda meelt, et ilmselt valimiste kogu septembris teeb seda valiku. On kellelgi informatsiooni, kas see Hussar ja Karise kohtumine on see toimunud või ei ole? Kuidas on võimalik, et Riigikogu vanemate kogu nii tähtis organ annab siis Riigikogu esimehele suunise ja vahepeal ma saan aru, et president on jõudnud käia vähemasti 2 riigivisiidil? Jah, aga see ongi tema töö ja ma saan aru, see on tema jaoks prioriteetne, et nii nagu teha presidendi tööd, sest selleks on ta ju ametisse pandud. Nii nagu meie saame aru, et ükskõik kas lõuna toimub homme või ülehomme, siis tegelikult ju seal ei otsustata Karise kandideerimist või ülesseadmist. Need on täiesti arusaadav, et kas see lõuna võib toimuda kaugemas tulevikus. Ebler, kas teie välistate, et Karisest saab veel teiseks ametiajaks president? On see poliitiliselt täiesti ebaloogiline ja ebatõenäoline? Ma arvan, et võib minna nii ja naa. Et tõenäosus on suur, et lõpuks ikkagi ei toimu see otsustamine Riigikogus, vaid ta liigub valijameeste kokku. Ja kuidas siis seal edasi liigub, elu näitab. Ma tahtsin paari asja veel kommenteerida, et Riina väga, ma ütleks avameelselt ütles, et tema pooldabki sellist tagatoa kokkulepetega saadud presidenti. Nagu sa ütlesid, et ei ole vaja ajakirjanduse vahendusel siin kandidaatidest rääkida, vaid on vaja 21 saadikut esialgu ja hiljem 68, kes on omavahel kokku leppinud, et kuidas nad hääled annavad. Ja see on
diametraalselt erinev arusaam sellest, kuidas nii mina ise kui EKRE laiemalt seda presidendi valimise protsessi näeb. Meie kindlasti pooldame seda, et inimesed saaks otse presidendi valida. Ma tean, oponentide vastuargument on tihti see, et kuna tal ju nii võimu ei ole, et noh, mis siis selle asja mõte on, aga noh, tegelikult ikkagi demokraatias sellel rahva häälel on väga oluline roll ja kui nüüd presidendi valib otse rahvas ja presidendiks saab inimene, kes saab väga ülekaaluka inimeste toetuse, küllap siis tema sõnakaal, isegi mitte mingisugust juriidilist jõudu juurde andmata, kasvab ikkagi oluliselt. Ja ma arvan, see oleks hea, sest noh, nüüd me teeme järjekordselt läbi selle tsükli, kus inimestele ju mängitakse, ma eeldan siin suvi otsa sellist, et noh, võib-olla toimub isegi mõni debatt, ma ei tea, Vikerraadios või kuskil ETV ekraanil, siis võib-olla mõned inimesed sõidavad mööda Eestit ringi ja kohtuvad inimestega ja see pumbatakse kõik üles, just kui inimestel oleks otse võimalus selles osas midagi öelda, aga siis Riina ja teised kogenud kolleegid üritavad tegelikult taga midagi kokku leppida ja siis lõpuks kõik need, kes on debateerinud ja mööda Eestit sõitnud, ei pruugi üldsegi nagu presidendiks saada ja tuleb kuskilt keegi, kelle, kuidas sa Riina ütlesidki, et 21 saadikut, kes niimoodi salaja on selle kokku. Aga anname ka Sikkutile võimaluse siis vastata, et keda siis seal salajastest tagatubades sahistatakse. Nagu tavaliselt ei saa ju Raini uskuda, siis mina tsiteerisin seadust. Presidendikandidaadist, see, keda seatakse presidendikandidaadina üles, see saab olla inimene, kes need 21 häält kokku saab. Lisaks seadusele sa ütlesid, et seda ei tohiks avaldada. Või ei ole mõistlik avaldada? Ma ütlesin hoopis seda, et presidendikandidaate, et see, et kui ma loetlen ajakirjanduses üles väärikaid või toredaid inimesi, see ei tee neid inimesi presidendikandidaadiks. Kandidaat on ikkagi see, kes 21 allkirja saab. Nii et huvitav on meedia vahendusel neid lahinguid pidada, aga enne allkirjade andmist ju päriselt seda ei selgu, et iga kord käiakse välja palju rohkem nimesid, kui lõpuks Riigikogus hääletamisele läheb. Ka mulle meeldiks, kui see protsess oleks palju selline ladusam ja avalikkusele mõistetavam, aga et noh, ka siin ei maksa sellist jama eetris sajada, Rain, et me võime seda arutelu pidada ka avalikult, et milliseid kandidaate me toetame, aga me teame, et praegu see ei ole eriti viljakas. Ma lihtsalt toetusin sellele, mis sa ütlesid, Riina. Aga Andres Metsoja, et millal siis tekivad kandidaadid, kelle puhul on ka reaalne võimalus, et nad ära valitakse? No Isamaa on oma volikogus selgelt välja öelnud, et meie seisame tänase presidendi taga, Alar Karise taga ja nii on. Noh, pigem mind kummastab see käitumismuster nagu valitsuse poolt, et täna on hoopis tõstetud üles lisaks töölepingute siis sellise limiteerimise aja ettepanemisele kontekstile ka see diskussioon ühe valitsuse liikme poolt, et äkki ei tohikski president olla 2 ametiaega. Et noh, ma nagu üllatun, et sellised teemad üldse nagu püstituvad olukorras, kus me peaks tegelikult olema nagu parteidena oma ülesannete kõrgusel ja püüdma kokku leppida ja mina väga tegelikult toetan, et erakonnad omavahel arutavad, et kellest võiks saada nagu siis järgmine president, ja võiks võimalikult avalikult seda teha, sest see ei ole mingi salajane protsess. Noh, pigem on läinud nii, et mingi kassihiire mängimine nagu käib ja me saame ju aru, et Alar Karis tänasele valitsusele ei sobi president, siis tõmmatakse püünele kõik sellised välispoliitilised avaldused, kes tohib välispoliitikat teha ja kes ei tohi teha, aga see on jällegi nagu see markeerib ühtlaselt ja üheselt seda, et me üha enam oleme nagu sellises usalduskriisis, et valitsus ei usalda iseennast ka enam, et kuidas see siit edasi läheb. Aga jagab siis keegi seda presidendi mure, et meie välisteenistus on kehvasti rahastatud ja alamehitatud, et oli siin, kui president Lääne Elule selle intervjuu andis, tõetera taga või kuidas teie aru saate, et pragavad siis välisministeeriumi kantsler ja välisminister Karist ilmaasjata? Nagu Karis ütles ise, et see on temale laekunud informatsioon, mida ta edastas, et siis jällegi on küsimus, et noh, kui
ei tohi seda nagu presidendile edastada ja president ei tohi seda nagu välja öelda, siis tekib küsimus, milleks meil üldse presidendi institutsioon. Ta saabki tegeleda sellega, mida ta oluliseks peab ja need rõhuasetused, mis ühiskonnas tõstatavad, ta peab laua peal nagu panema ja selle üle pahandada minu meelest on natuke piinlik. No, meil on ka 2 inimest, kes on Riigikogu rahanduskomisjonis, ma ei tea, Sikkut ja Korobeinik, tajute siis seda, näete ka riigieelarve vaidlustel, et rahandusministeerium on alarahastatud, minister ei seisa oma valdkonna rahastuse eest. Välisministeerium just. Ega täiendavaid rahastusvajadusi on kõigil ministeeriumitel ja küsimus on selles, et kas praeguses siis tõesti maailmas sellises turbulentses olukorras Eestil on suuremat kohalolekut vaja võib-olla mingites maailma piirkondades. Seda arutelu rahanduskomisjonis me tegelikult hakkame pidama. Võib-olla isegi esmaspäeval tuleb Margus Tsahkna meile nii oma eelmise aasta eelarve täitmist kui uusi plaane tutvustama. Aga mina ka arvan, et president oma sõnavõtte saab selgitada ise ja kui ta ütles välja, siis selle taustal ilmselt oli mingi tema teadmine või mure ja meil ei ole vaja sellele mingit hinnangut anda. Korobeinik, aga kui meenutada seda, et kust me tuleme, alles hiljuti ju tegelikult olid jõhkrad kärped, ka välisminister näitas eeskuju, et võib-olla tõesti välisminister oli liiga efektiivne ja riigieelarve sellist halba pilti silmas pidades oli oma valdkonna eest halvasti väljas. Ja no see, ma ei tea, kellele ta täpselt eeskuju näitas, et Sikkutile. New Yorgi konsulaadi seal sulgemine või peaaegu sulgemine on tegelikult vale samm kahtlemata ja lisaks välisministeeriumile loomulikult ka presidendi kantselei kannatas kärpet selle eelarve vähendamise tõttu ja ka presidendil on päris raske täita neid ülesanded, mida ta peab institutsioonist institutsiooni rollist lähtudes täitma ja see, ma arvan, kahtlemata jättis oma jälje Eesti välispoliitilisele efektiivsusele. Kui rääkida sellest tagatoo kokkulepetest, siis ma arvan, isegi kui me pääseme sellest mingil määral Riigikogus, ma arvan, et siin väga kokkulepped enam tulla ei saa, kus ma ei tea, sotsiaaldemokraadid näitavad seal mingit reformierakondlast SMS ja nii edasi, et ma arvan, seal enam väga dialoogi õnneks oodata ei ole. Kas see vastupidi ei olnud? Reformierakondast näitsid sotsiaaldemokraadid keegi seal saatis mingit sõnumit, see lugu selle idea kasutada. Ei olnud ülipõnev lugu, aga need kokkulepped tulevad siis valimeeste kogus ja otsevalimised ilmselt lahendaks seda probleemi, et ja ilmselt kui me vaatame tänast olukorda, siis ka poliitilisele sellisele kultuurile oleks see kasulik, et siis ei oleks institutsioonid omavahel sõjas, sellepärast et siis rahvas saaks valikut teha ja ei peaks teineteist süüdistama. Nii, Epler, võtke see teema kokku, öelge see nimi lõpuks välja, kellest saab järgmine president. Ma praegu ei lähe tagasi sellesse presidendi valimise temaatikasse, aga mis puudutab seda, ütleme, välisministeerium, rahastus, minu arust presidendi üks kriitika oli see, et pikk vaade puudub ja rahastuse osas analüüsida võib mitmeti. Mina ütleks, et võib-olla välisministeeriumis ei ole mitte niivõrd raha puudus, vaid on puudus arukusest selles osas, kuidas seda raha kulutada ja et seda näitlikust, Andrei juba rääkis meil New Yorgi, eks ole, konsulaadi sulgemisest. Ma isiklikult ei tea väga laialt seda välisministeeriumi võrgustikku, aga kui me võtame näiteks Jaapani, kellega Eestil on üllatavalt hea tegelikult koostöö, samal ajal sealset saatkonda võiks küll ka tõsta, mis vajaks raha, seda ei ole tehtud, aga nüüd siin kas möödunud nädalal oli uudis see, kuidas otsustati anda siin eestimaistele MTÜ-dele Mondo ja keegi veel raha, kas oli Liibanonis mingite probleemidega tegelemiseks, seal on suur kriis praegu. Ma tean, et seal on suur kriis, aga ma ütleme, teades ka nende MTÜ-de tausta, nendel langes ära USAID-i rahastus ja muu, nii et ma ei ole kindel, et sellest rahast palju Liibanoni jõuab, see raha aitab siin kohapealsel MTÜ-l palgal olevatel inimestel tööl edasi käia, tegelikult peaks sisse vaatama sellesse ja nagu ma siin kuulsin, Riina ja Andrei saavad seda juba järgmine nädal teha, et kuhu see raha siis täpselt kulub seal välisministeeriumis, ei pruugi mõistlikult alati kuluda. Nii, aga vahetame teemat, parlamendis on ootamatult alanud debatt, kes sai kasu, kes kahju, kui jutuks on Eesti Energia uus põlevkivi kaeveõiguse võõrandamine siis Viru Keemia Grupile. Andrei Korobeinik, seda debatti veab Keskerakond, mis asja te ajate või ajada püüate? See poliitiliste otsuste langetamine ei ole absoluutselt läbipaistev, et siin
ei pruugi olla vandenõu, see võib olla lihtsalt rumalus, nagu ka viimasel ajal meie valitsusega tihti juhtunud, et lihtsalt antakse põlevkivi ära ja siis praegu tullakse jutuga, et hakkame igale poole ehitama siis gaasielektrijaamat, et see on nagu see lahendus, tegelikult selline kaootiline poliitika energeetika valdkonnas on hästi kahjulik, et meie majanduslangus on saanud alguse energiakriisist, mida valitsus ei suutnud ära manageerida toona ja nüüd siis aasta aega enne valimisi on sellised järjekordsed rumalad sammud, sellest kaotab iga Eesti inimene. Andres Metsoja, kas teie saate aru, et miks on nii, et kui Viru Keemia Grupp põlevkivil näeb perspektiivi, laiendab siis oma kaevevälju ja ka selle juht ütleb, et nad ikkagi põlevkivi väärindavad siis seal aastani 2050. Miks Eesti Energia juhid seda kõike hoopis teistpidi tajuvad, et kas te olete aru saanud sellest? No ei ole lõpuni aru saanud, et tegelikult see vaidlus on väga pika habemega ja VKG ju on seisnud pikka aega selle eest, et nad pääseks selle põlevkivi varule ligi, et ega Eestist ei ole ju maapõuest põlevkivi otsas, aga kui on avatud kaevandused või kaevandused avatakse, siis oleks ka mõistlik ja ilmselt ka majanduslikult ja ka meie varustuskindluse kontekstis nagu väga oluline, et meie tootjad pääsevad põlevkivile ligi. Et kui selle ligi ei pääse, siis põhimõtteliselt võime olla ju olukorras, kus seda õlitootmist ka ei toimu ja õlitootmine on täna üsna tugev ekspordiartikkel, kui me vaatame, mis meie majanduse ruumis nagu üldse siis selle kergekütteõli valdkonnas nagu toimub või vahendamine on ju ära kukkunud ja see õli väga tugevalt ju laevakütustena konkureerib. Nii et mina arvan küll, et see, et ühele ettevõttele antakse kindlustunne, et ta pääseb varule ligi, ta saab seda varu väärindada. Me võime lõputult nagu arutada selle üle, et milline on põlevkivi nagu perspektiiv. Ta täna on olemas, turul on nõudlus olemas, investeeringud on tehtud ja kindlustunne igale ettevõtjale, nii Eesti Energiale kui ka tegelikult VKG-le on tähtis. Rain Epler, kas riik siis omanikuna takistab teadlikult põlevkivisektori arengut ja tulevikku, kui vaadata, et VKG siis usub selle tulevikku, siis riigiettevõtte juhid möönavad, et nemad ka tegelikult tulevikku näeks, aga omanikul on teised ootused ja regulatiivsed plaanid? No kõigepealt selle kohta, et riigiettevõtte juhid, et minu hinnangul meil riigiettevõttel ei ole enam juhid, vaid on sellised, ütleme, nagu suurkorporatsiooni keskastme ametnikud, eks nemad ootavad, ma ei tea, kas iga hommik, et telefon tiriseks ja keegi ütleks, mida teha tuleb. Mul jääb väljast poolt selline mulje. Nüüd, mis puudutab seda, et VKG tõepoolest on oluline ja nagu hea ettevõtte väga, nii selles mõttes, et ta meie kohaliku maavara, loodusvara väärindab, kui ka tööandjana, maksumaksjani ja nii edasi. Nii et VKG jaoks kahtlemata oluline ja kasulik otsus ja ka Eesti põlevkivitööstuse nagu pikas vaates kindlasti hea otsus, et VKG näeb perspektiivi, et edasi investeerida. Aga nüüd mõned küsitavad kohad selles just riigipoolses ja Eesti Energiapoolses käitumises ikkagi on, et tegelikult vaidlus oli ju lõppenud ja see sama 2/3 jaotus, mille üle ka kohtus pikalt käidi, see oli paika saanud. Küsimused sellest, et Eesti Energia nägi ära suure vaeva, et see kaevandusmaht üles saada ja siis andis selle edasi VKG-le. VKG-l on seal ligi 10 aastat olnud ühe teise kaevandusloa taotlus sees, mida riik on venitanud ja ei ole edasi liigutanud, kust ka VKG oleks saanud põlevkivi varule ligi ja muidugi see, et sama uudise käigus ju Eesti Energia ütles, et nad kavatsevad Narva kaevanduse sulgeda, kus on tegelikult veel aktiivvaru, täiesti kaevandamata varu olemas. See on sõna otseses mõttes seadusega vastuolus olev plaan. Selle kohta ma kavatsen siin ka ministeeriumi kindlasti edasi küsitleda, et kas nad plaanivad Eesti Energiale selles osas mingid juhised anda või mitte, sest Reformierakond ju viimasel ajal on käinud meil erinevate ministrite näol puldis ja nad ütlevad, Eesti Energia on täiesti sõltumatu ettevõte, valitsus üldse mitte midagi sinna ei puutu, ja siis rääkimata soovist majanduskeskkonda kuidagi parandada, jälle Reformierakond ütleb, nemad seda ei juhi, see juhib ennast ise ja nii edasi, nii et ühesõnaga riigi ja Eesti Energia poole vaates on väga palju küsimusi ja minu selline praegune sisetunne ütleb, et see pikalt põlevkivi vaenulik olnud Reformierakond tegelikult selle riikliku põlevkivi väärindava ettevõtte püüab ikkagi
ära suretada või laiali lammutada. Riina Sikkut, aga tegelikult ühiskonnas valitsebki ka ootus, et nii juhtuks, sest me mäletame, kuidas ka koalitsioonileppes tegelikult on olnud ju kirjas need aastaarvud, et millal lõpeb elektritootmine põlevkivist, millal õli tootmine. Eesti on osakene Euroopast, Euroopa on osake maailmast, teada-tuntud laused. Et kas tegelikult valitsus lasi käest suurepärase võimaluse tehagi päriselt põlevkivi tööstusele lõpp Eestis, selle õli tootmisele, sest kui mõelda loogiliselt, siis kui ei oleks ju rahandusminister Eesti Energia üldkoosolekuna lubanud seda tehingut teha, oleks väljendanud seda omaniku ootusega, siis VKG-l oleks mõne aja pärast ju ressurss otsas olnud, Eesti Energiale endale saab anda ju korraldus, et ei tooda põlevkiviõli, et tegelikult me olekski saanud riigina väljuda põlevkivisektorist. Aga valitsus ei ole sellist eesmärki seadnud ja nii miks seda räägitakse kogu aeg siis? Aga nii nagu nüüd on ka avalikuks saanud see, et kliimaseadusega ilmselt mingit tempokat edasiminekut ei toimu ja see valitsus seda vastu ei võta, siis õige ka süsinikuheite vähendamiseks ja selliste sihtide seadmiseks on ikkagi seaduse tasemel need asjad paika panna ja kokku leppida, mitte teha seda, ma ei tea, kabineti arutelu käigus või ühel või paaril koosolekul. Nüüd meie siin, kolleegid on pikalt arutanud poliitilistes kategooriates otsuseid, mis tegelikult olid ärilised. Kuna kaevandus, mille üle vaidlus käib, on VKG tehase lähedal ja neil on mõistlik sealt kaevandada. Aga see ongi ju poliitika osa, sest mulle meenub, et meil on olnud ka tegelikult majandusminister, kes tegeles ju siis ühe alajaama küsimusega. Ka puudutas see ühte põlevkivikaevandust. Aga seal on planeeringud võivad puudutada kohalikku omavalitsust, teatud otsused võivad nõuda ministri allkirja, et see on seal, aga ma räägin praegusest arutelust, mis puudutab seda kaevandamisõigust, selle üleandmist, edasimüümist või midagi sellist. Nüüd seda, et Eesti Energial oma kaevandustes, mis on nende enda tootmise lähedal, on varud olemas ja kaevandamine sealt toimub, et see on selge ja kaevandamine on läinud väga palju kallimaks ja lihtsalt nii nagu ka komisjoni istungil tegelikult väga pädevad Eesti Energia ja selle Enefit Industries juhid selgitasid, et äriline loogika on selline, mis praegu toetas selle otsuse tegemist ja mitmes kaevanduses erineval viisil seda põlevkivi varuda ei ole mõistlik, ta viib hinna ülesse ja seega põlevkivi elektrijaamad pääsevad meil turule veel harvemini. Korobeinik, kuidas see teema edasi läheb? No esiteks ma pole päris nõus sellega, et see on mingisugune ühiskonna ootus, et põlevkiviga peaks kiire lõpp tulema, et Sikkuti valijad ootavad seda tõenäoliselt. Jaa, aga see ei ole ühiskond, see on nagu väga väike nišš Eesti ühiskonnas, kes sotsiaaldemokraate valib. Et see ikkagi, praegune valitsuse energiapoliitika ei ole jätkusuutlik, et seda lihtsalt ei ole, nagu energiapoliitikat ei ole, et antakse põlevkivi ära erasektorile, ma olen nõus, et VKG on tõepoolest väga tubli firma, et ma arvan, igaüks oleks pidanud seda väga suureks saavutuseks, kui sa oma firmale tood koju sellise tehingu, aga mul on ikkagi väga mitu küsimust riigile, et mis see plaan on, et kui me loobume põlevkivist läbi selle, et me lihtsalt anname kõik varud erasektorile, meil puudub plaan tuumaelektrijaama osas, meil puudub plaan juhitavate võimsuste osas, siis reaalselt, kui see valitsus lõpetab, siis meil on kaos energeetikas ja järgmisel valitsusel on päris tõsine väljakutse ees. Kuulge, ma luban, me teeme põlevkivi teemal veel ühe eraldi saate ka, aga ma vaatan lihtsalt kellale ja et igaüks saaks vähemasti 2 mõtet öelda riigieelarvega seoses, sest ka see on tegelikult põletav probleem. Ja miks me sellest räägime, vahepeal on siis ilmunud Eesti Panga ja Rahandusministeeriumi kevadprognoosid ja kui võtta appi eelarvenõukogu esimees Peter Lõhmus, siis ta kirjutas hiljuti Rahvusringhäälingus arvamusloo, kus ütles, et Eesti eelarve puudujääk on ajalooliselt kõrgel tasemel, riigivõlg kasvab kiiresti, kuna negatiivne üllatus maksab tublisti rohkem, siis ratsionaalsem on eksida
konservatiivselt, see tähendab, et pigem väiksema puudujäägi planeerimist ja valmisolekut siis positiivseteks üllatusteks, mitte vastupidi. Kas Riina Sikkut, teie saate aru, miks selle talupoja tarkuse taustal valitsusest ikkagi kostub sõnumeid, et kusagil koostab keegi positiivset lisaeelarvet? Sest reiting ei kipu tõusma valitsuserakondadel. Raha laiali jagamine tõstab reitingut? Me teame, et see seda ei tee, ka maksuküüru kaotamine ja tõesti tulumaksumäära tõusu ärajätmine, mille koondmõju vist eelarvele oli kas 500 miljonit. Isegi rohkem koos selle tulumaksuvaba miinimumi tõstmisega vist 700 miljonit. jah, et see 700 või rohkem miljonit eurot ja tegelikult me valitsuserakondade reitingu puhul pigem näeme taandarengut, nii et tõepoolest raha reitingut ei tõsta, aga valitsus sellegipoolest pingutab, kasutades meetodeid, mis juba teada tulemust ei anna. See on väga ohtlik, pikaajaliselt meil võtab ära võimekuse kriisides reageerida, teeb laenamise kallimaks ja kahetsusväärsel kombel me ei näe, et nüüd koostatav eelarve kuidagi tüüriks riigi rahandust paremasse suunda, seda on vaja, aga valitsuses soovi vastutustundlikult neid otsuseid teha ei ole. Korobeinik, aga mis on juhtunud Reformierakonnaga, miks nad ei suuda enam riigi rahaasjades valida seda jätkusuutlikku joont, kui meenutada sellist narratiivi, siis Reformierakond on pigem rääkinud endast kui alati sellisest vastutustundlikust eelarvepoliitika ajast. Miks on siis riigi võlakoormus viidud siis viimase mõne valitsusega rekordtasemele, meie defitsiidi näitajad kõlguvad seal viimse vindi peal ja eelarve nõukogu hindab seda jätkusuutmatuks. Miks see kõik on nii läinud? No erakonnad muutuvad ja Reformierakonnas kahtlemata on tugevad finantsvaldkonna asjatundjad, nagu ma ei tea, Aivar Sõerd, aga Aivar Sõerd on seal Reformierakonna tagatoost ikkagi mitme toa kaugusel, et need, kes juhivad Eesti rahandust, nad lihtsalt ei saa aru, mida nad teevad. Ja loomulikult enne valimisi on, probleem ei ole selles, et meil on suur puudujääk tegelikult. Probleem on selles, et see olukord viib selleni, et suureneb iga aastaga. Et selles mõttes muidugi, kui sa võtad praegu veel laenu ja jagad raha enne valimisi, nagu seal 11 koalitsioonis üks siseminister otsustas nagu mõnda lasteaeda parandada ja läbi selle siis hääli teenida, siis see kiustus päris suur. Ja seda ei muuda üldpilti. Üldpilti muudab see, et sa teed õiged otsused, sa teed maksureforme, tõepoolest 500 miljonit maksab ainuüksi see, et sa jagad praegu rikkamatele inimestele raha. Ja seda kõik teeb järgmine valitsus. Aga praegu valitsus lihtsalt loodab seda, et ta jagab inimestele raha ja siis tulevad hääled. Epler, kui hull seis on? Seis on hull ja läheb aina hullemaks. Seesama, sa ka mainisid, Mirko, eks ole, see positiivse lisaeelarve jutt, et eks ole praegu vaatame kütusehindu, inflatsiooni üleüldiselt, käibemaksu laekumine toob nominaalselt valitsusele palju raha sisse ja siis mõeldakse, et see kõik, mida inimestelt kooritakse, et nüüd enne valimisi jagame veel selle kuidagi laiali, päris teie seda ei teeks, teie ei läheks inimestele absoluutselt mitte. Meil on, kuigi meid süüdistatakse populismis, siis populistid on praegu valitsuses, kõige suuremad populistid, sotsid on läinud, aga ma tahtsin ühte asja veel öelda, see, mis miinust nagu mentaalselt suurendab, on minu arust see, et meil Rahandusministeeriumis mulle aina enam tundub ka need analüütiku poole inimesed nagu ideoloogiliselt valivad, kumba pidi kas valitsust toetada või mitte. Ma vaatasin viimase 5 aasta prognoose, sügisprognoose, mille alusel tehakse riigieelarve. Siis, kui eelarve 20. aastal, kui EKRE, Keskerakond ja Isamaa tegid eelarvet, prognoositi majanduskasvu kõvasti alla selle, mis ta tegelikult tuli, ehk et valitsuse nagu raha kulutamise võimalusi piirati. Peale seda, kui Reformierakond võttis üle, on viga olnud täpselt teisele poole, isegi kuni 4-3-4%, see annab sadu ja sadu miljoneid ja siis valitsuse laua ümber tulevad inimesed, kõik ministeeriumid ju panevad siis tellimused sisse, et prognoos on nii hea, maksulaikumist järelikult tuleb rohkem ja iga kord on tulnud kas majanduslangus või seisak, mis tegelikult tähendabki, et sa pead laenuga finantseerima seda, mida sa eelarves kohustusteks võtsid ja kui me vaatame Reformierakonna valitsuse ajal on Eesti defitsiit, laenukoormus kasvanud tohutult. Andres Metsoja, mis siis saab, et kuidas seda asjad korda tehakse? Tuleb tegeleda
sisenditega, sest rahandus on ju tegelikult, rahanduse olukord on millegi väljunud ja sisendite poole pealt väga selgelt tuleb tegeleda Euroopas sellega, et päriselt meie rahvuslikud ressursid, rikkused saaks väärindatud, meie majandus saaks läbi selle jõudu juurde, pakkuda seda kindlustunnet, millest on palju räägitud, aga mida pidevalt on majanduse vaates nagu õõnestatud ja kahtlemata ei saa ümber nagu selle, et me võime lõputult rääkida, et maksutõusudega keegi tahab kelleltki raha ära võtta, aga tegelikult tuleb kärpida, tuleb riigireform ellu viia ja see on vältimatu. Ja selline saigi tänane opositsioonitund. Kordan siis üleskutset. Laupäeval on Riigikogus avatud uste päev. Minge vaadake, kuidas siis demokraatia köögipool toimetab. Minge Riigikokku külla, aga tänan tänaseid saate külalisi Andres Metsojat, Riina Sikkutit, Andrei Korobeinikut ja Rain Eplerit. Saadet juhtis Mirko Ojakivi. Kuulmiseni.